Eis-Major Jenerál F-FDTL Lere Anan Timur husu ba públiku labele fó sala doutór bainhira haree ema barak mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Lere ko'alia asuntu ne'e iha aniversáriu Polísia Militár ba dala 19, kuarta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan ne'e, iha Kintál Boot, Dili. Tuir Lere, komunidade barak mak kestiona kona-ba estok ai-moruk ne'ebé menus, enkuantu pasiente ne'ebé mate iha HNGV kuaze loron-loron. Lere dehan, labele fó sala ba doutór sira kona-ba ema sira ne'ebé mate, tanba dala ruma sira fiar liu matan dook, no bainhira moras grave ona, foin sira ba ospitál, depois fó sala doutór bainhira la konsege salva vida. Ita haree de'it iha ospitál ne'ebá, iha ai-moruk la iha, ita la hatene ne'e, ita rona de'it informasaun, ita la haree ho matan, la ita fiar. Mas ita hatene katak ema barak mate loroloron. Mate ne'e ita labele fó de'it sala ba doutór sira. Ita fó sala mós ba ita-nia an. Dala ruma ita fiar liu matan dook, kuandu todan tiha mak ba ospitál. Depois dehan doutór mak sala. Situasaun ne'e loron. Imi jovens intelektuais matenek sira ne'e, ami sira katuas. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.